Respecti Arkimang, mina Dennis Smith, tide ude na studio Baka, tide na woensdag 22 maart 2022. We bari aladeng Arkimang voor Radio Koyeba, nanga alade Arkimang voor Radio Moye, nanga PTD Voice voor Beb Edoro, Wanshit Odi. Fos pres we bar alade konde masa fu wina Beneland, alade ti ma de chaimang fu Beneland we baru no Odi. We bar de chaimang fu foto ya vice-president, president, wan suti Odi ook toe. Nanga we bar afvoorzitter fu Beb. Nanga ala engwo komang fu Beb. De ondervoorzitter, alade kanaal we bar Odi. En wo arki wan suit poku. Dan we kom baka na uno. Na wanki bito linogi. Ana omoi. Funa samai mo kisi pimisi. Fudoi pandas. Ochengi be. Ayuwa wansa dwengi be. Ochengi be. Ayuwa wansa dwengi be. Ochengi be. Ayuwa wansa dwengi be. Ochengi be. Ja, respecti Arkimang atori dekba tide ude nanga wan bigi man fu Bebja ana wan trama moreleki ex-minister en Stevens ondervoorzitter fu Beb Mastra André Dikan himself. Faigo nanga yo bigi brada. Ego brada Smith. Ja. We bara Odi. Gomitu lobbyvoorzitter. Totaal bestuur, de structuur voor apartheid BEP. We bara odigi alading Lukuma Arkimang, Radio Koyeba, Radio Moye. Ook toe tabay wan sutodi, gi alasma. Ja, en ala CPA Bosco Policio Doro. We bari wan sutodi ook toe. En we hoop tak alasma emeken heerboom. Desma sang ne vier so sutu hoop tak den kong. Zo snel mogelijk bakalek vadem de. En desma sabu aan boedroefu. Ja, we giden karakti. En we hoop taki in de duguru de edisi apak na pangading. Oké, en de lobby haikamang koma faun ye di gaon mitakaki, gaon miaki hembida minister aero die afgelopen tijd bij 2015-20. No, oké, hakisya wantu sondi di au abiu konadau. Alvast uta bigopeng udia ye di ukayen fa kofan tuwe da lanti. Dus ata affaire fa fan. Dus nou wo tuwe wan eerste wan ifer verbinding u Albina Saint Laurent u yeta wan yon botoko ano wan yon botoko. Fasan dat city unte a begin ex-minister. Dus brada Smith tapatori dat bika tegi taki atori dati zit sinds na periode voor 2005-2010 dan UBD attendati consul-generaal voor Sarana Cayenne en dan zo ube mek moeiti want asan bego om voor herstel a passie. Ja, Albina passie bij een bepaalde toestand. Lek fausa bij broko en abem set kom. En sinds dapa bij sorik batakite ook baseti, dem abuang moro betre boto, moro betre fair, fu kan abra sma nanga ook to lai, tapuan verantwoord to fasi en moro snel. Dus a idee bij de fu abuang moro bigi fair. En zo u rokota pasandati. Tapa eerste pisi u be mek wan money vrij. Fu be doe een studie, want i be mek wan studie fu be si precies va affaire bem si eruit. Nanga sana den van nodu sang a grens fu Albina Saint Laurent abi. En zo a studie dat kom meki en a sorry soort model fair. U be gebruik ook toe hoor rekenen nanga liba. Nanga ala de aanmeer faciliteiten dape dat wan tak den san pe abotomus wai plak fi kan go tapen en mopo tapen. En zo auroko dat bigi seti, attendati,
Pe usref BD. Daarbij, ja, ik kan heugen me tak ube purwa bepaalde moniga studie na een bepaalde moniga vera. Eerste sani, na taki in samenwerking aten dat hij na SMS wan voorschot schrijft bij pai voor een veer. Zou den befeni na Europa, ik denk Duitsland. En atori dat no Congo doro, baka dat wan trafer bo meki sambo meki eigenlijk den pisiving. Bo meki na Europa, dan de mabo confiten ja so na sarana SDSM. Atori dat ook tuko waik mopo, dan den kontak yere ko mek wanyuang. En anyuang dat ko meki no na Mauritius eiland. En affaire dat kon doro ja so in februari. En affaire dat de dape no. Af probleem zou shi en zij psa no na tak ondanks affaire no ma woroko. En dat we fen jammer, want asei fu stranang, dan ko taki woroko no poti fu affaire kamera. Ja, en dat die ferip chinso. En teu arki de nyunsu fu asei fu francais. Dat de mai tak yere, if de man no doe snel, dat asa no duur om en moe. Fosi, u kan gebruiken affaire, if de no doe snel schreef, kan de tanga jari schreef. En u vindt taki, a krakti sang, we si granlanti e poti, na asei fa grens fu nanga Guyana, pena broki musmeki, passi musmeki, dat we tak luku, je doe tori dape, maar inom forgit atrasei. En juist atrasei de san moro gemakkelijk asei albina, naf meka a meer steiger, tak tafer kong, akawai plak tapuang boomfasi, zodat die oroko kan pot dape, wan no de na wan echte hebi, bepaalde wagi no mango tapafer, tego dape, isa isis mai purlai, potlai, in wagi ala soort probleem, tramai psa herde dape, isabi, en dat no bungi business. Ano bungi business schreef vooral no, pe usap tak asan trangai na kondre, da alla mogelijkheid sa sarnama abi, fukang verdienen aan pisbrede, san kan creëren werkgelegenheid, dat i moest buiten uit. Dus hoe fini, en daarom ik ben konanga een verklaring, tak jere, brada, draai anu para boto, en mekuroko fing. Tanga no, uno jere next, u jere dape na France News, u tak ding, en mek moeite fu je sukumoni, fuka meka sanjuna albina. Ai na wan shentori, maar alla fasi, we hoop dat die autori dat los op zo snel mogelijk. De Fransman, suma de na grensje, de laatste deja de maar bij varen na een pot om een truck tapen voor soort takakan. Dwa woroko testing abrakon na albina drailon to go bakama no bema meer aan. Dus we vinden het gevaarlijk jammer sani en we hoop dat die gralanti teken zo snel mogelijk. En de tetapistor dati. Luko politiek na sadekba. Je setuan sani, maar na asma sans donte akong, dan na engo do opening a resources san dati. Maar gi unulek bep, dat is nou een probleem. Unulek bep, san belangrijk, na a volk moest kiezen verlichting, na a ontwikkeling moest komen. En de politiciëns zijn de na makti, de eerlijk toe, voor verteri, fasango, maar alles maar zij luku toe, sabitaki, in een kans don de dis da is tatori dati. Dus na tramang oroko ja na dat demang e pronko. Oké, respect arkiman jere en voor affairverbinding. Dus 2000 doen ze dan aan laatste moment de minister voor Aero en wan pismoni beli babakataki ta ferbedoro en of suma soort ministerie bode belas nanga voor me café aan meestijger. Dus officieel in een overeenkomst zande dat hij dan een minister voor buitenlandse zaken naar NV havenbeheer naar de twee partners, de counterparts zoesteren. Maar natuurlijk dat de Euroko samen, want apiste zou bij dit ube haar OW komt bij isabi Aerobe abu an pisi inatori toe isabi a districtscommissaris drape. Dus eigenlijk na lanti en die anju ver meki dat die dat wan pismoni sasara ben poti dat Europese fonds een financiering ja bego om een bedrag voor €625.000 mi onthouden dat die en a pisi van aan meer steiger dat die na lanti sarana lanti bem doen maar ala den ting
ondanks de abi omen ontmoeting de laatste 10 jaar vanaf 2021 die affaire bigikis vorm de Fransman wenk de man omelesi den kondape den kolukugwe maar toch next de no do ina bijna wayaranga afusa den sdon. Oké, en ik hoop dat je desma sabi duidelijkheid dit te verdedigen eenmaal je schrift bij de naroko. En wan precies san des mijn actiebaka de verworvenheden de worko zij doet die de minister ito wan precies ba die de council generaal dat is 2005 6 tot 12 juist oké dat ik minister woko voor je stuur akondere sana de san zij kan wel doe door het ministerie dan jullie minister te kondoro na charim chara komoro fara en de udoro drape ubeshitaki tap orga fasi dan a ministerie bem set kong de mai karen een mooi woord ibem hervorma ministerie omdat alai dem takalai dat wan taki na de taken fu de urokosa ministerie bem do dan je net leki de man potu wan foyasi botolai dat de man potu wan 15 p kanelasi fu pusa lai gua tapsi da je sitaki dat het ja probleem ai fasi la e nati ala sot sani dus uno tak no op pot bigi pk an no de boy na 200 tanga 250 pk den boy e pusu dan so im shatori so do a ministerie na wan falk bigi ministerie ala de 19 DCF adon ondring i ab waterschappen i ab de RRDR i ab traditioneel gezag ama chasani isabi tok en ibe abi prat de woroko dati ja en so u kon hervorma a ministerie pe wan directeur bede u charen gona fo wan directoro we karen directoraat ero a mandati e lukusani koutakif den DC a personeel ala den so sandati dai abi a directoraat duurzame ontwikkeling inheemse dat het tak over a inheems specie dai ab a duurzame ontwikkeling Afro-Surinamers binnenland, dat het tak over de marons, abusningere pisi, dan utak jere importproductie ook toe erbij, dan uchari het directoraat agrarische ontwikkeling binnenland, sande be hevel over gona LVV, eigenlijk de bedoeken op, ucha nu libi koini baka, utek den orokoma over, sambe de ina binnenland voor LVV, en na zo start wallo project, te luku no da je sitaki na wafding directoraat sanogo luku takiere no wenak alasan broko maar den tek pe ube libi da je sitaki den euroko en je sitaki de komoro positief over in a news dus dat na den belangrijk sani zou doen dat petapa ministerie de sanlek waterschappen zeggen over water na nikeri voor het eerst hoe het bestuur die alla den 12 inliggende waterschappen uchari ook toe want bijvoorbeeld Wanika, district Wanika, te tana sei fu kwata weg na sei of pe da ibem kon tena lili dorp fu be consetitori. Je begrijpt? Dan u prating en u pot to commissariaat waardoor den smaf kwata leiding den kan do den tori da sei den smaf fa sei fu koutaki tolifo lili dorp dry committee den smaf dati don burg desma dat kan go na leli dorp go set den tori en a chawan bigi verlichting ko ook toe Marowijnen udu asem sani want suma sabi na albina nga mungo na bijna 35 kilometer 40 kilometer verschil dan is ab altijd wan crew to bede want fosa feti dan a commissariaat bede na albina bakadati a commissariaat kona mungo bakadat a DC beb de 2 day of 3 day na mungo dat 2 day na albina u ko paratasan dat ook toe en je ziet taki moro aandacht de giden probleem giden specifieke gebieden en zo u chawalo nyusan kon so fu bekan verlichta woroko en meki a machine want nou een echte machine ero abi bekan draai moro bung in dienst fu a volk ja wins na foto ide wins na district ide wins na bedeland ide isabi en voor het eerst lek van betakikba ugi invullen na aladen CB DC's sang district sipaliwini abi nooit eerder aan obe comfort isabi en u attendati
Da de man sa da makti no be ab walo kritiek tak na DC na post we creëer gis maar na faciliteer. Maar die den kom. Bijna de vetanga den serefi. En die be ab uitspraken sabe tak ja beb no be ab DC na dati. Ja. Omdat beb na sobuya knekker. Maar no we si tak jong a hoogste man serefi. Ik oi kry na radio a TV. Ja. Tak een minister financiën ne geen money. Isabi. En dan i ab omen DC maar ne kies money ding. Dan mi denk tak na do no do. Isabi. Dus me denk ik tak nou een zwakheid in een leiderschap. Want if mi de VP, dan moet je soort minister no do sami taki. Aseti en wan pisi woroko potitu fu den Basia nanga de kapten fu Beneland. Ai. Ja, wan pisi woroko poti e van tekens ai mau bungba. En taki de Basia kies en badge de kisi a mogelijkheid taki money voor de stort. Ja, want eerder jera no bede want an lantibe go pai alente no mandoro manono de alasan certificato dat seti tegen su periode als minister. Ja, dat ook toen hebben we een big probleem. Moneta baka wan deel hier hè. Abego om 500 zoveel gezagsdragers. Ja. Sanobe abi de no be kies money na per kasu e karing. Ja. Dan erobe go me komen kofe go disi dati moneta baka o men soort probleem. Saudu u mek aladesma kies wan bankrekening. Ja, alasma kies bankrekening en vanaf aten dati I kan poti yesi don asma money no tabaka moro. Zolang a lanti pai Ja. lanti man, desma money stort toe. Oké. Ja, misap tak wan deel money bedete sabem seti, maar taki nieuw achterstand kon de dat hij helemaal werken weg. En u doen gewoon isabi voor a oplossen bem kon een notatie automatisch oppo. Foto ja zo nou af de automaat na money la standoef tapsi. Ja. Ja, dan een heer, president, vice-president, of een minister, of een soort sani, ik op een lege automaat. Dus me denk ik taki, soms je denk ik taki, saip sasrefi, de man is na trouwro ke do, is de meshiwan sani na Facebook, pe wan minister ego is don, lees sani, schrift sani na FB's ma, a bon fi communiceer, maar fi shi an niveau, dat me denk taka minister dis na oro ke do yon. Want aten zou bede, na eenmaal 24 euro bij Oroko. Dan, if je gaat op Facebook, je communiceert naar een volk dat boom, maar go zinvol, go op een les spekifasi en leg het maar uit. Maar de sansa een minister dat doen dat bij schrijven, dat me denk dat een minister dis na Oroko doe. Aseti, ja man, abon Oroko mus godoro. En waf dem Oroko sa on be pot ook to na goron leti. En we zitten kasanati it aicha fanyang. Mane verstaan zo directing we go no 2 jaar ba. Asanal beda programma voor den aqualisi en sande no taki so drai de doro dan de buskon resman na fu spanang annex. Ma 2 jaar ba agron leti no makon na assemblee te fu seti. We die dat de man die me de man op totale takje of 3 taal schreef. Ja. Soms naar podiumtaal, soms naar politieke taal. Dus eigenlijk de journalist bij moest actie de man tak tedak bataki. Zo tali tak dape na podiumtaal unaf bribi, na politieke taal unaf bribi of na true taal. Ja. Ja, want na somishi de man Euroko, misabete wanf de man president. Leta Brunswijk dape, misaba meeting dat hij want we be senen gimi. Ja. Van mij leg uit van zet standing. Die de na de apisroko zou poti, na nga furu tak, na nga furu kennis, na vooral na nga samenwerken, na nga ding directe belanghebbenden dat we een tak buskondre. Ja. Want zou doen, in 2016 dat we tak hier koos don taki. Ja, u mek tafra, u tak lukuno. Fau mus waka samen, fu kan los a probleem op. Want a probleem nagi alasma nagi sranade. Ja. Dan u tak hier, dat u mek een gezamenlijke verklaring. Ja, po beteken. U teken een gezamenlijke verklaring. Een gezamenlijke verklaring dat u pot een stappenplan. En een stappenplan dat die bezorg alle de stappen. Alla mung baka 2 mung baka 3 mung zou opsa. En een stappenplan dat u roko samen nanga a volk. Ja.
En ube abi want to technische commissies. Ja, dus ube abi want management team. Masra Wesley Missy Jambe de voorzitter van management team. Dan ube abi want secretariaat. Ja, dat na ube da een die bij de directeur dape. Laat ze even. Dat ube abi 3 technische teams. Wan wetgevende, wan demarcatie, en wan bewustwording commissie. Dat is maar die Pota Woroko, meneer Grootvaam, bij de voorzitter van het secretariaat. Dat is maar die Pota Woroko, Gomiti. En ook toe, Gralanti, want we keuren goed naar RVM, dan wan budget bekon voor 8,6 miljoen, ube mek vrij. En zo ook draaien. Maar sankopsa, op een gegeven moment, want die sap den begis maar itakim last time voor winting. Doordat Assambe de bijna 40 jaar baka onafhankelijkheid, dan utak jere wo teku tendwing. En doe teku tendwing dat ook fado in een nationaal agenda pe verkiezen Bokondoro. Waardoor in obema waka pasimoro, godoro, via staatsraad en de soort sandati. Dat utak jere dat benader DNA, dat winanga DNA, dat de DNA-leden dienen in een initiatiefwet. Dat dienen in april, 8 april volgens mij. Waardoor je begrijpt dat Abe Chatu voor committee 25 mei. En utak maar belangrijk, dat tak Uchara wet gaat op een niveau voor een conceptwet. En nooit eerder in een geschiedenis voor Stranang, ube doro dat zelfs voorstanders, nanga tegenstanders bij de eenstak naar voor het eerst, udoro zo'n niveau wat betreft, voor los een probleem voor agroleti. Sa de man is doe die de man kon, dat de man kon een soort vertraagtechniek. Ja, dat de man kon benoemen aan een commissie baka, commissie go takang asma, messi omen so to een conferentie hori, ala de woroko dat doekba. Want die mi bij de minister, die mi begin verzamelen, mi denk mi vind 42 documenten, dus verslagen, conferentie, nang ala de soort sandati. A heel roko doekba. Enigste sansa ibe kan doen, ibe kan updaten even, maar je nog go make ala de ronde die stade, maar je make plus de ronde cha jugu jugu. Je begrijpt toch? En we zien nu dat de biggie orga, leki VSG, leki FETS, we zien dat allemaal spreekt uit tegen een model, een inhoud, een vastva. Eigenlijk de mango draai wet zonder voetak naar desma, want dat na moro erg sani. Zonder voetak naar desma, want unu naar desma betaki. En na afiri voor desma, awani voor desma, voor afvolk, dat ube vertaal go in a wet. Ja, nee, demoro bigileris maar strana no teken. Ja, nee, no we shitaki na zo'n probleem. Dan hij stuiten. Maar Wifbeb, hoe dena hij mi persoonlijk schreef een stuk. Ja, een aantal maanden geleden. Potina Star News. Taki regeren met wenkju. Draaien nu para botono gona zei dati. No skreki. Juist, once massa we feta fetigi. Juist in een jompo voor me aan. Pe ja no regering. Maar ja, dat team abi, de altijd, je sap fijn taking. Maar in elk geval, no de, we begrijpen dat je DNA en mek moeite potet op agenda, maar tegelijkertijd weet je dat je a commissie gaat door. Dus dat meneer verstaan helemaal. Wifbeb de wel alert en we loeken fini en we werken samen in een partij en na de deskundige van partij voor luku tap soort fasie. Tenminste, een fractie voor BEP na in DNA. Te awet dat die behandel. Dat we gi wan kraka vanuit unu ervaring. Nanga sangu sabi nanga unu deskundigheid. En mi kan tegen alvast. Taka no makkelijk. If de chawans to zomaar sanko potin wet ja so. Dis na sarana model do wet disi. Amus abi lijn nanga internationaal. Lek vau pot desani voor FPIC. FPIC isabi toch na sani takim takanga desma if wan sani de mansa ap concessie ba de mansa no ap concessie de mansa ap concessie sa eurokok ba for do den soort sandati maar ano makkelijk if den konwatuno acceptering en wo protesteer heftig en de do je roosting luku om een petitie ba ja desma dienen met name fits dienen takiere a grondconversie uliba sandat fosi a wanfu a grondrechten na sinds mama saranande asandat moest zitten toki ap tramansa ap trafiri omdat de man ap tra denki voor de egi saka wang voor draai de grondhuur go in eigendom je wan hebben en een krasje en hij woko
Ane woroko de sama kamatak. Haskoro hey. En hoe breed je taki ook toe in een coalitie. Den go tegen asan dat daarom mek den verleen voor quorum. Ja, en hoe dat ayana den. Alle man zou werken mee naar de soort wet dat die we zorgen taki a volk rekenen van het ding. Aseti. En volgende item. En de Kubaanse arts. We saptaki beb na wan volks en partij. Ja. Ay luku alasma. Daarom mek ik doe zet daar in 2005. Comité 10. A minister voor volksgezondheid bezit programma taki efineshi. De maar zit alleen qua Cuba. Na alasma, alle bevolkingsgroepen maar betrekt. Ja. Ja. Taki ikagwa Cuba. Enough chano money. Alasan via city. No. Arekerin dis kong. De Cuba data sa yepio a beneland. De ma pouding. Ne fori. Ko in opstand na assemblee. Taki chakaba kele pika minister. Ne no shitaki. De kies deze refi. De kies deze refi. No, walomang etaki ja, maar voordat is taki coalitie e arki oppositie man. Want dan is het makkelijk voor tak maar oppositie kwam voorstel dan de mij teken mee. Maar als je taki fori edu en boemoroko. Maar 5 na sanda taki jullie bus kondres maar de futu in a rekening dan inoma voorstel taki de Cuba data samu desi de sama fi gwe. Dus, ik moet beginnen aan bakapisi. U verstaan is de oftreis de machine kranti. Tak de chaden dat rakon baka. Dus dat die ubreti taki die taki de jere. Want dis be hogri tumsi omdat die zeggen om sma libi. Sma las libi, sma finping. Ja. En a probleem voor dat ra in a binnenland. Na ome jari adek banastranang. En u bevinden een praktijk oplossen. Dat we een oplossing sa gi antwoord direct op een probleem op het veld. En daarom mek je want Cuba na waf den kondre sa emoro sen dat raguena heel grond tapu Europa, Afrika, Azië, Zuid-Amerika, Latijns-Amerika, alla se Caribisch gebied en je feni Cuba datra. Gewoon wa minister opok nap wande amasen de mangwe. Kan dan no bedenken so fara ma musabi takite de regering na beleidje mek je 600 dususma. En beleid naar vooruitzien. Je moet sigwanga fesi. Dus nou dat je. En we brengen het aan kombaka tot en me. We vanuit jou we give voor die one big up. Want dat je akragi. A hoop ook napu. A meka ya jeren sting. Alas ma jeren sting. Na in gralanti oso. En alle media ook toe. Pe abefena ruimte. Atakatori dati. Tak dis no kang. En tidena die we stak den corrigeren. We hoop ook toe tak ala de trabari van volk. Ala de trabari sa bepe bari. Touchi tak wan sa nego boem. Want unu be tak vanaf a begin tak wo begeleid a regering. Kritisch. Ja. Tak den potiesi en de arki en de corrigeer de fout sa de meki. Ja. Want dena libis maar we go door vanuit tak den kan make fout. Maar te atrouwan shida tegi dat je moest verstaan en die corrigering. Ja, het is een torie kon we zitten dat de verpleegster nou aan de datra frustrana ja u lees karanti op het toe taki de mati danga koffer bafu komo to na konre dus sanif de ne waka ai fa di UBD lek minister de sanis bepsa Look altijd een de moro bigi kondre e moro sai moro pai dan altijd hij hari de mafio vooral wat betreft de zuster Funu omdat de opleiding Funu voor COFAP als dat hoog aangeschreven den takken een mooi woord dat want taki saik mo pot dape bijna nou een soort dat ra we lever af want mi mek me na Franse om en sani de zuster no mag doen sa de zuster Funu ja leri de zuster aan de broeder leri en sa de mag doen trouwens dat binnenland de gezondheid assistent Funu de man nou een soort dat ra na even de mij pleeg en afstemmen na asani maar amate en een model sa asane psano dat nooit eerder uno beshen. En dan ego om zuster wan. We zitten hier vrouw schrijven we zitten schoten kader man sa studeren na universiteit alla de man elus in a kondre dat wan taki een probleem in a kondre. En laatst ushi ook toe sana probleem omdat hij
eigenlijk alams maar money devalueer naar bijna 2/3. Dus aan money zij bij gebruik, nou je hebt 3 maal van nodig, voor kan doen asem sani. Wie sang, ik kan poten naar markie. Wie naar brede, dat je luka prijs van 2020, dan ga prijs van nou. If na een autobanti, if na olieprijs, go luku. If na nyauli, go luku. If na foru, go luku. If na brede, wie sang, alla sang kon 3 tot 4 maal duurder. Maar de salaris no, dus daarom maak ik zo net misschien ook toe na nyonsu taki. Den bonden voor de atoso. Actie 300%. Ja, loonsverhoging. En we jere taki, lante takanga den vakbonden, dan den vakcentrale sobu. En de percentage zou we jere drapen. Anomangi eigenlijk tapa olo. En vooral de spanningen no na grond tapu. Pe want to prijzen ik kring. Dan regering is dan gewoon. Im de creatief, want regering moest de creatief. I moest zorgen dat je im fena olo en tapen voor a slag nog om met volk. A piste zou bij de minister, president. Taigo nu taka oli no mag doro sieve SRD. Ja, die zei doro sieve SRD. U kan gwa oso. En u kan go luku. U kan google, u kan luku. No one day a oli no be doro sieve. Maar ano taka no be moro diri. Maar u be creëer en u be ap mechanisme. U be sete een model. Tak ane dora volk. Omdat toesan inom go nooit. Tegen de regering. Inom go na koers. En inom go na olieprijs. If you go na olieprijs. Alles ane komoro diri. If you go na koers. Alles ane komoro diri. En je staka regering dis doe alla den toesan dati. Dus we waarschuwen met de libasan dati. En met de zorgu. Taki de creëer model. Voor vang de schokken op. Sa ekomita volk. Wat a volk no mamoro. A volk no mamoro. Yes, ex-minister Stevens, een ondervoorzitter voor BEP, een ID-card, dat probleem overal de no-no. Sinds je uja briefik moto kon televisie, dat je make een ID-card, dan voor binnenland, usap dat je een probleem. No-no de, today mi wamatif mi trouwens, in de Tweede Kamer, wamatif mi ro mi sampi, ama go na Johnny voor go make een ID-card. 3 lees ik ba a ID-card no mak moto. Dan mij pay 150 kolu. Como to a New Aurora. Ko na Johnny. Gwe baka na 3 barki. Dus alla de sama komitere mataki wel. Foto ja. Ik ha pay 5 kolu. Ka de 3 lees mij no. Inaba 150 kolu. Fu alla de 3 lees if go kong. Dus na 3 maal kotaki 3 barki. Retour. Juist. Voor een ID-card. En voor a Johnny, de pot one unit, naar een DBK. De rest, na boven Suriname, trapres naar de figuur met een ID-card. Volledig, ube gwa langu, ube taka a storanga de structuur voor beb dat taki fa wakade ma tak na fifi barki, im abi, fika kwa DBK kom met een ID-card. Mina sabe van directeur, jere de fuka, voor desma, maar de soete taki, a ID-card te maken in ook zijn direct en smane gino one money. Fabeleid dat zit tijdens unote want unote bestaat ba. Ja. De man moet teka a dossier na de man luku. Isabi want a heer sambe set uit. Ala de presi de bike misabi a Johnny Stoelmans Eiland, Lange Tabbetje, so ube look up asani strategisch. En ala de presi dat bem kies een unit. En vanuit dat unit dat hij, de mij making, hij zijn kon, a her model bezet, dus a inek te sansa de man bem doe, na fu godoro, nanga, a boero kosa bezet. Luku, te wan san boom, mi ven tak julek regeren te ikons don, dan imusu charen godoro, pe ikan sereka, maar inokan chades magwe 20 jaar baka, pe wan oplossing be konkba inatori dati. Dus van hieruit, unu vasten fu bep, we doen een beroep op de instantie in a tori disi CBB, a directie voor CBB, a minister voor Binnenlandse Zaken, make de draai anu para boto tapasan dati, want dis no kan, ano kan, en if one sande dat I melda people, make a people ne make de onkosten dati, kon isabi elasa money dati. We hope taki de pa uroko tapasan dati, maar plan D, make de go look up plan en sa precies. En alle de materiaal be besteld, dat me de zeker, omdat we bedenen onderraad dat toe.
Oké, en masa dikan oye en dit is sabaka twee, want ode ook ta radio moeie. Dus is af van piki sama kan dat deze weer de vierde heb je ta Beppi Bep ja onderweg tako want dit nou te Bep ook wa ade ook do bezoek ade regio. Utabai de december ala boven Suriname utabai een speciaal auditu uta piki december ta woko uta member ding die son die ano makkelijk ja die son die no makkelijk maar uta binga uta binga uta mee moeite en zo dan te ayuru doro dan uta passa ala bayu wou do uta fankui kenki praxeri en luku fau kancha die oplossing kom en na vegete beb de yang ayu en uja membe en wotan taki wotan fang de probleem de fuka die ja die lio die ja die matukonde ja meki wan oplossing kan kom utabayu an suto di. Oké, deze medische bide Masra André Dikan, ondervoorzitter van die partij BEP, jullie partij. Deze hebben ons stem naar BEP 2025. Tede maken door het parlement. Nou zit zo'n vie, dat zit die autofasie. Want tede kai DNA lid, ja, de boete jala nou vie vang, dat die voluku, hoe lost de problemen op. Voorlopig, voorzitter Ronnie Azabina, dat doen prachtig, ja. En Remy Canapé, die maar dat doen. Maar bepaalde zijn de distantie, maar die takis money no akang. Dus we hoop dat deze de kata na kitide de jei o de work wat de liba. Dus no, sorry dat zei. Ete wan sondi en ubitaki, wan bo kitako asama kanono taja probleem. O rujai kreeg passie. Heftig protest ik moet dat apsi no komitunu. Taki de no sapsuma gi opdracht voor meka bro kita kapten teken, dat kapten no teken. Isabito, fai kan jullie minister FBD RO ibo abiwan fasi even kort. Taki fiti do. Dat na oro koto. In taki i fiti dai do. Okay. If you know that you kiss problem. Aseti barada. Utak grantangi di ube wan potjes arki asten fu beb. Telek trawiki ons dak baka. Ciao ciao. Ciao ciao. Yes. Ai.